Vawizan inkhawmna ei hruoitu, ei chairman hi Harangajao Pastor Bial Pastor a nih a. Ei Presbytery-a chun senior most Pastor a nih, Reverend Laldinglien Inbun. Zani chai khan Presbytery Choir album tlangzarna ei nei a. Cheng 300 a nih a, a man. Sawlai Information Centre sales counter-a chun zawn a nih a. Ei Presbytery kutsuok ngei a ni leiin, tlawmngaiin inchaw seng dingin ei hang ngen a nih. Pathien thu lo ngaithla ngei ei tih. Zawlnei Isai bung 61-na chang 4 inthoka chang 6 chen kha lo hang tiem ei tih. Chun hmun hlui se tahai chu rem nawk an ta, kha hmaa kuo rausana um tahai chu inngir ṭha nawk an ta, khawpui se ta sun tam tak rausana um ta chu siem ṭha nawk an tih. Ram dang mihai chun in ran ruolhai chu ngirin intlattir an ta, hriet ngai naw mihai chu in huon inlettuhai le in grep hrui enkawltuhai um an tih. Nangni ruok chu Lalpa thiempuhai tia inbukin um in tih. Mihaiin ei hang ko ni raw se. Mipui la hung rana la um ei tia. Te a hmasa lai khawmin ṭhutna a ruok a, infalam loin. A tieng a sa sai kan hung tir pei ta. Tuola sawn sial pum khat fa zo ding tawk a lam zing a nih. A hi chunga, um a hi biekin a mi bench khawm a nang hlak khen a. Haflong-a chair po po ei lak a hi um ta lo a nih a, Haflong-a hin. Damdawia hmang ding khawm um ta lo a nih. Ei lak fai bawk a ta, chair a dei ta naw a, bench ei daw a. Chu laia hi laia ruok um hi pam em em a nih. Tuola um hma tieng hung pan ngam ding kha chu a sa sai hung tir pei ei nuom a nih. Centenary lawmna huna hi ei tirkohai, ei pastorhai, Pathien ram sina lu phum tawpa inpe tawphai chawimawina i pek lo thei lo a nih a. Chu ding chu ei buotsai a, vawisun huna ei hunin a mi dei naw leiin ei sem zo thei naw a. Worship service inkhawm ni sien la khawm ei la thaw ṭawk ṭawk ding a nih. Mipui in inhrietthiem ei ta, hun sawt ang hmang naw mei ang thaw zung zung ei ta. Inkhawm china program dang khawm ei nei naw a. Sialsa inthun bit lala inthung ei kha ei nia. Chuleiin ei hnek khawm ei ring a, ei ngaithiem ei hei nuom a nih. Thilpek inhlanna nei pek dingin ei moderator stage-a min kai pek sien la. Moderator sin lo thaw tahai record an fimkhur naw leiin ei moderator tur tak el Upa Zalen ei hang suk mei pal a, lawm poi ti khawp el a. Pathien hmingin mi ngaithiem sien la, moderator sin lo thaw, thilpek inhlanna ei nei nuom a. Pathien hmingin Upa Zalen Rungṭau, thilpek hlu tak el dong dingin ei ko a nih. Pathien hmingin stage-a thilpek hung dong dingin ei hang ngen a nih. Reverend Vanlal Jubilee Thang Hrangchal. Reverend Chonghek Thang Hekte. Pro Pastor Solal Thang Khawzawl. Lawrence Solal Thang Khawzawl. Pathien rama tirko dinga inpe a, ei sipai huoisen, ral hmatawngtuhai, ei tirkohai chawimawina thilpek inhlanna ei lo nei ding a nih. Pathien lungsietna zarin hi mi 16 zet el hringdamin an la um a, pakhat chatuon ram tieng mi lo inlawisan ta, chu chu inhlanna hmasa takin ei hang nei ding a nih. Tirko Hawlthang Faihriem, a sunghai nuhmei amanih Pathien hminga hung dong dingin ei hang ko a nih. Ei tirko lo retire tahai le active hai thilpek inhlanna hang nei zawm pei ei ti le. Hmasa taka dingin Tirko Lalsiemrem, huoisen taka an hringna po po Pathien ram ta dinga inhlanhai, missionary Reverend Kama hai hnungzuitu a nih. A dawt nawka Tirko Hriemthang Faihriem. A dawt nawka Tirko Lalhruai. Tirko Darneithang Khawbung, a lai bawl sawmna leiin a hung thei naw ding a nih ti ei hriet a. La pek thei ding a nauhai ei um chun. Le thawk lai zing ei tirkohai hang pe zawm pei ei ti le. Tirko Kamal Rai. Tirko Thangvel. La zuk ngir la, la zuk ngir la Pu Thangvel kha. Pi Remkim a hung thei naw. Nang mi dong pek hala ṭha. An nupa tirko a rawngbawl a nia, a nuhmei, Pi Lalremkim ta ding. Tirko Lalmaṭhuoi. Lawm a um em em, ei tirkohai an thawkna hmunahaiin mani ṭawng khawm hmang thei ni lo a nia. An ṭawnghai, a ram mihai ṭawng chu ka ṭul a, an thiem tawk thei em em an nih. Vawizan hin hang um inla ti chu ei target ropui tak a nia, Lalpa'n ei lungril sin thaw sien ei nuom. Fai man ding damin an la hei sem nawk hlak a nia. Khawm kam petin an ṭhang ṭawk ṭawk a nih. Tirko Asa Lama. Nepali hnam a mihai khawmin rawngbawlna ei nasa takin ei nan pek suok a nih. Pathien thu hi a let dinga um am an thaw ti dinga um a nih. Tirko Tul Bahadur. Mask तो खुल के आओ। हाँ। स्टेज में तो एकदम कोरोना नहीं। उधर में हो नहीं सकता, लेकिन स्टेज में तो नहीं। हमको डरता है ना, पेट देख के। Tirko Pushpa Rai. A pa khawm tirko a nia, ama khawm tirko a nia, lawm um tak tak a nih. Sunday School tienga ei rongbawlna thaw hlawk taka sin mi thaw pektu, Presbytery thawktu, Pu Laltovung Tuolor. Pu Laltovung. Tirko Zoparthang Khawbung. Tuta ei hang tina san chu Grace English School khu a velin rawiin a um a. Chuong lai, hun lai haia sin thaw an nia. Chuleiin ngaituo um tak ṭawngṭaina ei hang sunzawm ei nuom a nih. Tirko Lalropar Par. Le, chana khan ei tirkohai ei hang pek a nih, ei sunzawm pei ding a nih, ei moderator Lalngaisienna. Zoramthar Board tirko hi dinga taka hung mi pariat hai kha hung unla, in kal ban ding chu Muolhoi a pe ding lo um ruoi naw ni ham tiin ei zuk inchah char a, an hung a. Mi pakhata cheng 1000 fe le hung kal man a ṭul a. Tlawmngai mi pakhat kal man chu tum ka ti e, tia lo pe nuom ei um a ni chun, kei ka kut annawleh Reverend Lalmalsawm, Reverend Kawlthanglien a kuta pek thei a nih. Thawṭannia kir ding an nia, ei pek naw chun chu chu ei hei suklang vat ni raw se le. Vawisun khan Presbytery Senior Secretary hai ei pek a, mi tam tak el hi memento ei phu seng khawmin ei hang pek zo seng naw a. Chuleiin Presbytery rongbawlna, nuhmei tieng rongbawlna, inring taka sin thawtuhai khawm hi thilpek inhlanna ei hang pek nuom a. Chuleiin Presbytery huopa PWF Chairperson hai, Hmartlang Presbytery inṭan tir inthawka tukum chena mihai Centenary hrietsingna thilpek ei hang inhlan ding a nih. Hmasa takin, kum 2024-6 sunga PWF Chairperson Pi Sumlamchawng Kungate ni sien la. Kum 2006-7-a PWF Chairperson Pi Thillalzo Hmar. Pi Thillalzo. 2007-2009 sunga mi Pi Hriemchawng Pakho, a naupa hung a nih. Kum 2009-2011, Pi Thangmawi Khawbung. Kum 2011-13, 2021-22 sunga mi Nunghak Lalṭhathling Hrangchal. Kum 2013-15 sunga WF Chairperson Pi Phirhauchawng Parate. Ei nuhai sunga um em em el. Kohran danghai angin nuhmei kohran upa thlang thei ti ni sien la, kohran upa thlang thei bawk an nih. Kum 2015-17, Chairperson Pi Lalvarmawi Lukchau. 2017-19, PWF Chairperson Pi Zomalsawm Khawbung. 2019-21, Pi Zawnlien Hnem. Kha chana khan PWF ei hang zo a nih a. Hmartlang Presbytery ei inṭan tirin PYF in leader pasari ei lo nei ta. Chuong leader pasari ei lo nei hai chu kum 2010-11 sung, kum 2012-13 sung, 2017-18 sung lo thaw. Ti pe hang dong ka ti. Kha chana khan ei rawngbawltuhai le ei pastor, ei upa, Ṭhenkhat ei pek dinghai ei hang pek zo ni ta. Pawmhai chawi ding lo ni ta. Centenary lawmna program ei buotsai ei hmang dingin insawt tak el lo hmaituoin a um a. Chuong lai chun poimaw le ṭul em em el chu motivational ride kha a nih a. Chu ding chun Gospel Centenary Celebration Committee-in ei ṭhalai sunga mi bike hmanga pawl an siem Christian Enfield Riders hai ei hang fiel a. Anni hi Pathien ram rongbawl sukawpa an nuom zawng tak thaw a, Pathien thu hril dar an nih a. Christian Enfield Rider hai hin Bible dam semin, Christmas tawmhai hin thuomhnaw dam sem darin, mi rethei thuomhnaw nei nawhai, puon lum nei nawhai dam hi an pekin, chuongchun an thaw hlak a nih. Chuong pawlhai chu motivational ride nei dingin ei fiel a. Nikum khan ei ṭantirin ei Presbytery sunga newsletter mi sem pekin, a chang zawla ei moderator hai khuoa chu taka chu hung ṭanin niin a um a. Chu zoa 2020 kan vawng zawla meiser lakna ensimna nei dingin fein a um a. Chu zoa Boromul Koia joint motivational ride neina khawm hmaṭhuoitu an ni nawk a. Zani ṭum vawng zawla meiser laka ei fena khawm khan hmaṭhuoitu an ni nawk a. Anni pawl hi an thaw hlawk em em el a. Ei centenary hmangna dinga motivate thawtu, advertise thawtu, mi chawkphurtu le sukhartu ropui tak an nih. Vawngzawl khuoa rehearsal ei hang nei ṭuma ei rongbawlna leiin Vawngzawl mipui tam tak lungril khawm a kei har a. Chuongchun Vawngzawl khuo khawmin khaw poimaw an ni zie, mi'n an ngaina, an ngaihlu zie hai khawm hre a, chu sin rongbawltu chu an nih. Chuonghai hmalakna zara chun Vawngzawl khuoa motor lut rawn ṭuk tak chu nikum December ni 15, 2020 nia. Chu chu tu khawmin record an la break naw a. Zani December ni 15 khan chu neka tam chu Vawngzawl khuoa motor an lut a nih. Chu neka tam chu iengtik am an lut nawk ding ti hi ei hriet ta naw nih. Chuleiin hi Christian Enfield Rider ṭhalai mani nuom zawng thaw a, hrat taka Pathien thu hril a sin thawhai hi an rongbawlna hi hlu le ropui ti a. Chuleiin chun vawizan inchawimawina memento inhlanna ei nei ding a nih. Inhlanna ei nei hmain kan hung tiem lang khat a. Chu zoa chun inhlanna dawngtu dingin an chief le secretary amanih member hai hung dingin ei hang ko ding a nih. Memento sap ṭawngin ei ziek a. This wonderful memento is proudly presented to the Christian Enfield Riders in recognition of their valuable contribution and participation for the grand success of the Gospel Centenary Celebration of Ngaibantlang Presbytery, PCI, during the 17th and 19th December 2021 at Muolhoi, Haflong. Proudly presented by the Gospel Centenary Celebration Committee. Hi thilpek hlu tak, lawm taka mi dawng pek dingin Christian Enfield Riders hai ei hang ko a nih. Le a hunghai hi a hmasa lem hi Tlangval Donthang, chief a hotu tak a nih a, a hnunga mi Tlangval Hrangmingthang, secretary a nih. Awle, kha chena khan thilpek inhlanna ei hun ei hang hmang zo. hung ta. Ei thawlawmhai Pathien hmain hlan la ni ei tih. Lalpa, hun ṭha hun lawm nangin mi pek a. Chanchin ṭha zarin hi lai hmuna i nau hieng zat hai mi ṭhuoi khawm leiin lawmthu kan hril che a. Hmar nauhai i hmangai a. Chanchin ṭha zarin vawisunin kan hmu phak lo ding, hmu phakin kan um a. Kan fe phak lona ding hmunhai khawm fe phakin kan um a. I ropui ngei, ropuina le chawimawina kan inhlan che a. Vawisun chenin chanchin ṭha zara kan lo hausaknahai chu la lung suk thei dinga i nauhai mal i mi la sawm leiin lawmthu kan hril che a. Vawizana hi lai hmuna i ram rawngbawlna ding tia centenary thilpek kan hung chawi khawmhai hi Lalpa rimtia mi lo pawm pek a, mal mi sawm pek ding le nangma chanchin ṭha la hre lohaiin an hrietna ding amanih, hre tasahai khawma nangma an hriet zuolna ding che a, hmangruo poimaw taka an chang ngei theina dinga mal mi sawm pek dingin i kut thienghlima Lalpa Isu hmingin kan hung inhlan che. Ei lo inring theina dingin hla pawl pakhat ei la nei a. Ei thuhriltuin thuhril rawngbawlna a zo char a. Hla pawl Vawngzawl PYF amanih, Vawngzawl kohrana inthokin ngaithla ngei ta. Chu hla pawl ei ngaithlak zo char a. Solo pakhat ei la nei nawk a, nunghak Laldin Ngeti khan thiem takin mi hung sak pek nawk ding a na. Pathien thu i ngaithla nghal ang u. Korin thawn khatna bung 2 chang 6-a hian ngaithla ila. Amaherawhchu puitlingte zingah chuan thufing zawng kan sawi ṭhin. Nimahsela, he khawvel thufing hi a ni lo. He khawvel roreltu boral turte thufing hi a ni hek lo. Pathian thufing thuruk chu kan sawi zawk ṭhin a ni. Thufing inthup kan ropuina tura Pathianin khawvela awm hmaa a ruat lawk tawh chu. Chu chu he khawvel roreltute reng reng hian an hre lo. Hria sela chuan ropuina Lalpa chu an khek bet lo ang. Tin, Korin ziak mek, bung 9 chang 23-na. Bung 9 chang 23-na. Chanchin ṭha avangin engkim ka ti ṭhin, chan ka neih ve theih nan. Chanchin ṭha avangin engkim ka ti ṭhin, chan ka neih ve theih nan. Lalpan kan za tan thu malsawm rawh se. Amen. Le an sawi chho leh mawlh mawlh ila. Hei zan hun te ni a, khua te vawt tawh viau a, a rei lo lam zel kan zawng ang a, kei pawh a sawitu ina ka tlin tawk ang zelin. Hei chanchin ṭha hlutna, chanchin ṭha thilthihtheihna, chanchin ṭha ṭhatna hi inhrilh tur chuang kan awm lo a. A hretu vek, a kawltu vek kan ni a. Chanchin ṭha hi awm lo se, kan ram hian eng nge a thlen ang? Keimah mimal hian eng dinhmunah nge ka din ang tih mahni theuh hi han inngaihtuah ila. A ṭhat zia chu a lang uar uar awm e. Hla phuahtu pakhat chuan, chhandamna ropui zia kan hre phak lo, lei leh van siam aiin a mak a ti a. Lei leh van Pathien a siam lai khan chuan, lo awm rawh se a ti a, an lo awm zung zung mai ni. Boruak awm raw se, tui awm raw se, khawmual lo lang raw se, tiin a lo lang thawt thawt mai a ni tih Genesis-ah kan hmu a. Amarawhchu mihringte suala tlu tawh chhandamna a siam dawn lai chuan, "Ka chhandam e," tiin thuin a sawi mai lo. Mihringte chhandamna siam nan hian a fapa thisen, Pathian fapa thisen sen a ngai a ni. Chuvangin lei leh van siam aia mak a ni a, chanchin ṭha lo pian dan hi. Hla phuahtu chuan, "Kan sual thawina turin kawng dang a awm lawm ni? Engatinge van lal fa hian thihna kher a lo tuar?" a ti a. A chhanna chu, kan sual thawina tur hian, chhandam kan tih leh theihna tur hian nang leh kei hi van lal fapa thihna kher lo chu tawk zo a awm lo. Tuna hin kan dam chhan lai ngei hian he centenary thupui aṭang hian sim tur kan neih te sim a, tih thar tur te kan tih thar theihna turin Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se. Amen. Dimasa Bible inletna kawnga ei Pastor Reverend Lalhawmlien le Upa Doctor V L Hlunga le an pathumin nasa taka ṭhang leiin Dimasa Bible neina dinga hmalatu bia. Insan chen sin thawin a lo um a. Ei centenary lawmna hun hin ama khawm chawimawina thilpek inhlan ei nei nuom a. Ama lo um naw khawmin a sunghai ei um a ni chun Pathien hminga thilpek hung dawng dingin ei hang fiel cheu a nih. Le, a naupa a hung a, tlangval Thangthang ei lawm tak zet el. Insan chena rawngbawla sinthaw, chipuihai laia hlawk taka sinthaw ei ngaidan le entirna hi thilpek ei inhlan a nih. Le, lawm um, ei moderator, ei thilpek. A chena kan hun ei hmang zo ta lo. A vawt ta, kan ṭhu rei tawh bawk a. Mahse, Pathian hla ka rawn hlan tur hi Kristian chhungkaw hla a ni a, Kan run mawi lo mawi la tih a ni a. A tir khan sap hla sak ka tum deuh nan, mahse, kan speaker khan thu rawn sawi ka hriat aṭang khan he hla hi ka rilruah a awm a. A chang thumna hi kan chhiar lawk ang a. Lalpa, nang tel lo chuan chhungkua a hlim thei lo. Hlimna kim a ni lo, rosum leh sanna te. Belh tlak chu nang ngei hi thil dang a ngai lo ve. Isu, nangin kan run lo mawi la tih hla a ni a. Pathian hmingin kan sa ang e. Dam chhung tawi te ah hian hei hi a pawimawh ber. Isua i nei tawh em? In chhungkua in dam em? Muanna i chang theihna nang le i chhungte chu chhandamna lawnga hruai lut thuai rawh. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhuain an nghing lo, an chuai ve ngei hi thil dang a ngai lo ve. Isu, nangin kan run lo mawi la. Kristian chhungkaw Lalpa chenna te chu kumkhuain an nghing lo, an chuai ve ngai lo. Lungpuia inchai an nghing ve ngai lo. Chatuanin an him reng dawn a nih. Chatuanin an him reng dawn a nih. Lalpan a fak hla malsawm rawh se. Khawm, 10011. Pathien Thlarau malsawmna lo hang ta ngei tih. Chanchin Ṭha thilthawtheina a taka hmanga zawmtuhai in ni theina dingin Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien vana mi hmangaina ropui tak le Thlarau Thienghlim pawlna le malsawmnahai chu